dhormo gyan, dhormo chokku utponno oi, sibe obaye no jai, odhopate no jai, punojonmo bondo oi. Ta dhormo hoda suninei judi dhormo gyan no oi, dhormo chokku utponno no oi, siyan ajje sunette de. Je hor teyo duk pan, je sune teyo duk pan. Ei je te sodhormo srobon durlob. Te Buddho hi hotte? Sodhormo srobon durlob, probojja lab gora durlob, Buddhor utpotti durlob, sroddha sompotti durlob, monussotto lab gora durlob. Ei hodani sange, ei maniye no maniye, igun judi mo hoda no dhoron, ar manuj rag no jai, ki sontokko. Ar tumi mojjeyo, judi Bonobhante hoda no dhoribong, bichar no guribong hon, jebakkoi, ar manuj rag no jan. Ar jara jara mana song mana gotton, Bonobhante song no degon, ar manuj rag no jate ar. More idu hojon didi. Jemon song mana golle honna mori Puranjan, Puranjan Majon, pure Rajkumar-ji, protyokko phol, te ekkune se ekkune dola dol. Benya mara hojje, benya mara hojje de. Te ini pabor phol. Sedokke guri mara no gole yo, a bej no hobak. Mara, tebe miyuni, ikko sante beni bele Bonobhantere gober. Ikko army le prak, ekkobare se bras mari. Jahan tohon protiphol, o, the, juro guri dan bele Santi Bahini. Aro so, Bordamot diyo mui pangot, theke Santi Bahini elak. Balugal je bele Santi Bahini prodhan sap. Bonobhante Mahajude soron dan no gore ki, kemba oye, bele, se. The Santi Bahini kule dola gon kuni. Hoi koti Santi Bahini edo, bunduk koi, bekkun borat puribare. Hi mone goro Buddho dhormo tumi? Te ene Santi Bahini jodi ejon bekkun mara jan, tarpor Bangal army ebak, ajibiya. Ei, ami mani, tumi no mano, somogro pithibit Bonobhante ekko sadhok, Santi Bahini Changmai no manon, tomare ospisyo, sonnal, hino, hobang no bakuna. Ei sitte bortoman mui thakte, te raja bui ekkan iye dede, bhante thakte ami. Toledi no puriba. Porajoy no oiba. Tarpor obayon no jeiba. Duk no peiba. Ami e bor magi. Te Bonobhante sadhona gorette ki diye? Edokkani ubot khabar jaro bidiye. Toledi no poreba. Obajon no jaiba, punojonmo no oiba. Te Buddho yo so, rajyo dhon bek elo, siniye mono no bore tera jaro, one hona, rajyo dhon sini mono no bore tattun, gador tole ubot khabar ego je, te mare gotte ar tui je niya. Todun hi nei? Bekkani age, ayo hi agoj? Ortat se rajyo thedo noi ekdin. Do, mok, pua, sini ekdin hi diye? No thebo. Haje sini osthai. Te ta babore huye di Sudonore, tui je more sonyasi jebar no joi, more sthayi jinis dege de. Jodi sthayi jinis pithibit dege di parot, mui them. Nei, dege di no pare. Bek osthayi. Prithibi jinissani hi diye? Se osthayi jinisse mui no them. Mui sthayi jinis theke bole ki? Nirban, dukko mukti, te peye goi. Te tahole ekhon sob Buddho dhormo, toma mon chitto jodi gyan thai, biddhi oi, tumi buji pariba. Ar toma mon chitto jodi ogyan thai, obidya thai, tahole tumi buji parta na. Te accha, honna bujibo? Mile une hodon bekkune, Borgo mile, Changma mile, bhante tui amare probojja de. Ami bujibong Buddho dhormo. He, bujoj? Tahole hoda mone jate morottunottun milegun gyani. Kiya? Morottune probojje on, thagur on, khabar bele bele bolon. Hore morottunottun gyan nei. Ami paribong, ami bujibong. Tui amare probojje de. Te hoda mone milegun hi diye? Gyani. Orthat tara bujibe. Ta tumi hi? Ogyan. Bujcho na? Tahole ei milegun hi? Gyani. Tara bujibakke ai. Tara hoda muliye. Ora. Tara hoda muliye jatte milegun gyani. Tara bujibe. Bujoj? Tara bele mui probojje didung. Tara nirban jei paribe. Sorbo dugottun mukto oi paribe. Te morottune no patton BMA purinei habar bele bele bolodon doi. Ta tumi paribe milegune? Morottune no patton de. Habar bele bele bolodon doi. Kiya? Orthat Buddho dhormo buji no patton, no jandon. Kena habar bele bolodon. Te milegune tumi ho. ami janibong, ami bujibong. Tahole iyot hi? Tara bujibakke ayo. Tumi no bujibi. Siyan hi ohimi sotto tara bujibakke siyan? Noi. Mui ekkan hoda hong. Te siyan je bujo na no bujo, onek tara bujjo de bujo mo. No. Bujon? Abar gyan thele, mon sesebot judi jar gyan thai, hi mile ok, morot ok, te bujibo. Bujoj? Ar ja mon chittobot gyanan no thai, te buji patto noi. Te sotto gune chitte tare gyan. Orthat toma mon chittobot hi poriman gyan age nibele jana na. Ekkan. Ar ekkan sotto gune tikkino mridu sroddha di bisoye gyan. Tomar sroddhani hi poriman? Hi mridu na tikno? Bujile? Se sombonde sotto gunor obhipraye gyan. Tomar montobbo hi? Se sombonde gyan. Bujoj? Sotto gunor onusasone gyan. Tumi kon sasone theda so? Se onujayi gyan. Te e thagurottun hi age? Ini attun Sariputrottun bele. Bujoj? Te Sariputrottun gele Bonobhantettun oni thelo, Sariputrottun age. Sotto gune onusare gyan. Orthat e manuchun hon sasone bhalo lage? Ta se sason thedak sason. Jemon ei Larma, mek hoye de, e Bangalunor sasonan jodi gom odo, amar edokke gora no poribo. Sasonan bojong de hor. Te Changmai honde ta sasonan jodi gom oi, ar tare iya mari diyak. Ta sasonan bojong. Bujoj? Te sason, onusasone gyan. Tumi kon sasone thedak so tumi? Bujoj? Te Bonobhante ekkan hodo matte, sason mane hi? Sheikh Hasinar sason. Ukku ei je Khaleda Ziar sason. Te hon gom age? Te Bangale porjonto bichar gotto di mottun bhante Sheikh Hasina gom naki Khaleda Zia gom? Te Bangale mottun bichar gotto de, sikkito Bangale. Ta tumi hoi no paro, ara hoi no paribo. Ei Sheikh Hasina gom hoi no patton. Hi diye? O, ta holonge songkipto. Sheikh Hasina tumi gyan thai the gom. Khaleda Zia tumi gyan thai the gom. Sheikh Hasina tumi gyan no thai the bojong. Ya, Khaleda Zia tumi gyan thai the bojong. Hono tumi gyan thai the gom. Gyan no thai the bojong. Ani kodani. Bege goman gotto sai. Sonto, teyo goman gotto sadon. Puritiya, teyo goman gotto san. Khaleda Zia, teyo goman gotto san. Aro honna? Teyo goman gotto san. Te no palle gyanan no te, te bojongan no guribo. Jemon nai. Igo mile ekkena bhat rani no jane. Bujoj? Mejo, tumi, mui dole janim. Suot guri ai. Nei, te harap gojje, te bhat rani no jane. Te hi ot guri gojje harap, ho? No jane de. Te akko mile rani. Sibe dokko, sibe dole rani jani. Sibe hi? Sibe tui gyan agede, ho? Te, tahole ui je bhat rani harap gojje. Te hi ot guri gojje? No jane de. E Sontosh oye ini je gorer manuj kabe. Te hi ot guri gorer na jani gorer? Te hi no jane te, no jane te. Teyo goman sar. Te ene bojongan guri bela. Porikiya, Khaleda Zia, Ershad, Sheikh Hasina, Sheikh Mujib, Ziaur Rahman, teyo goman seyon. No palle ene bojongan guriyok, bujoj? Ei je bhalo mondo hi jana porette. Jattun gyan thai te gom haman guribo. Suno, jattun gyan thai te gom haman guribo. Jattun gyanan nei te ene bojong haman guri pelebo. Paribo ni ate? No paribo ar. Ei dale aro jatte gyan. Jattun gyan age te gom, jattun gyan age bujila. Te Khaleda Zia gom, Sontosh gom, Porikiya gom, he? Jattun gyan thai te gom, jattun gyan no thai te hi diye? Bujoj? Ete gyan age ni ta proman hi? Gyan hudu thai? Monanot, chittobot gyan thai. Mon chittobot jodi gyan thale, ogyan thei no paribo ar. Mon chittobot jodi ogyan thale, gyanan thei no paribo ar. Mon chittobot jodi gyan thale, ogyan thei no paribo ar. Bujili? Tahole gyanan jodi thai, udoy oi, ogyan thei no paribo. Te gyan doi thale, te Changmai honde, mui hudu them. Mileyo hon, bhante mui hudu them. Sibe honna hoi, milei noi. Ogyane hi? Ogyane te hudu them hoide. Hi nek lomboi, na mok lomboi, naki dige ela themboi, naki borhol, naki India, naki American, naki Japan, ibe honna hoide? Ogyane hoide. Kintu gyane gotte noi. American-o duk, Japan-o duk. Gyane gotte, jattun gyan thai, eiyo do suk obo. Jattun gyan nei ho, American-o duk obo goi de. He? Ta tumi ekkene India jor, Japan jor. Te American-e suk thange thange thoi de. American te ekkena jaga bek, manuj bek, thago iya, siyot suk guri pare goi. Tui do siyot so, rasta dol ho, potgal dol, thago iya, gorani dol. Te idu giya du, rasta ghat harap. Gor banga banga ho. Pot iya gari banga banga. Jiyode iye, idu Bangladesh gari ni hala. Banga banga. Gari banga. Tare hoide sini hoide Bangladesh. Te boat-ani dekkiyo, thali thali. Hala. Banga banga. Bangladesh boat, ani. Tare hoide sini hoide Bangladesh, kon joi. Ani, tomare sase o, eh? Te American sappune iyanya gari no uri jabbe ka. Iyanya boat-ot sottak no. Kiya? Gini bakke. Tumi porotta boat-ot. Tumi porotta gari ni American ni gini bakke. Bujo? Ekhon so, te Bonobhante yo kure lajate ai, bujo de? Te tumi yo, tahole je gyan loi thale, tomar suk obo, kusol thebo, unnoto obo. Te mui hodong ma otte ekke sontojo, porikke ok. Iyot jodi gyan oi, ekbar suk oi jebo. Igun jodi ogyan ole, paribo ni ate? Hei, ebare sontojo otte, Changmagun bekkun muri. Ikkuyo no peya. Bujo? Te santi loine ekdin huyon de, igille pebong, sona thalot bhat hebong, igille thagoye obong, santi loine dakke ai. Bujoj? Sona thalot bhat hebak bele, bujoj? Te thagoye obong. Ei igille, te more huyon de, jekke santi loine ekkan pangot jang, bhante santi loine hodon de. Hadi maj puk silebo bele lobak. Bujoj? Hi ekkar? Bhat pile uduruar. Aje ye, bhat puttuo. Ekkan hon. Ar sora ijil, maj suguar. Ijile maj hebong. Te 2-3 bojor bojor bijor gojjong goi. Toma bhat pilebo, iya, udure na no uduruai. No uduruai. Agiya hodon tara bhat pilebo uduruar. Ki hobar oi? Jemon to gorot gorba acchon, bujoj? Tottun sol nei. Pajjon gorba. Sol nei. Te gorba hone de ami do ekka bhat hebo. Tottun solo nei. Tottun do lojja oye. Ikko bhat piliya, pani loi bhat jettoi. Te bole ekkena bhat jago, beilok. Ekkena bhat pilibo uduro. Siye bhat pilibo noi. Pani bhat jede. E se gorer, e hudibo. Te tui hundi jeyot, gorba une ke ko selo hoje, bhat pilibo, ki bana pani. Joi, indi uye de, ile hudibo. Ei, ta hoile te ban nei, ada sini yo pora der. Hora! Ada iyo, bhat hudibo giya hor. E sandi ne selo ke ujode, oni. Ari. Tattun sol nei, debele beilok, mottun sol nei, onyo diye do, mottun nei, e noi bai. Ate ke hoi, bhat jago, mui bhat pajjong. Te bhat pajje de hi? Bana pani. Hile obo. Te iyo bhat pudi buni juot. Hi lagge re bano hi? Ore oi, holo ore ho. Mui je lajangotte de giya. E santi ore ya lajangotte. Hi ile bele sona tolo bhat khebak. Hani bhat khebak. Bujoj? Te mui lajangotte. E, tomare lajangor. Tahole ki lagge sen ki? Ogyan. Sini honna hoye? Ogyane hoye de. Bujoj? Gyane hobo sini? No hobo. Bujoj? Te mui hongotte kene suk obo? Mo hoda hodi dor ho. Ami ogyan doi no thebong go. Gyan doi thebong. Gyanore se thebong. Gyan doi thebong. Amar suk obo. Bujoj? Jodi ogyan doi thele, ogyanore se thele, te duk thebo, bujoj? Ei, bujoj? Te tahole ei je dhormo hoda sunile, dhormo gyan, dhormo chokku obo ette. Ei thik gyan, abar lub guri, ingse guri, ogyan guri, trishna guri dhormo hoda hoi, ba lecture gore, ba boktita gore, sini phol don noi. Bujo hoile, ja lub nei, ingse nei, ogyan nei, trishna nei. Mui tomare ekkan hoda hong, ini boiyot agede. Hono ekkan gram basinde ekkan kiyong tullon. Ta kiyong tuli, kiyongan sara oyon, thagur nei. Te thagur thoga jaga ikko thagur pilo. Bujhoj? Te hoyekjon dayok, ekkena bishisto hissu bujonde dayok ai. Ta pach so jon je ikko bole nuo thagur icche ama songot ekkena seyoi, alap salap guriyoi. Te gelak pach so jon ai. Ine je te thagur bole bondona guri, te alap salap gotton, te thagur boyo alap salap gore. Te utara suni agon, dayokkune. Sande ta hodani bekkani lub guri hor, ingse guri hor, ogyan guri hor, trishna guri hor. Te dayokkune bujjon de, Bhogoban Buddho hoide lub guri gole preto hulot jai, ingse guri gole norok pore, ogyan guri gole poju pokki hule jai. Bujila? Trishna guri gole punojonmo oi. Ar thagur bo dega jai, te do obaje tui goi. Dayokkune hodon de. Hi hodon de? Te do poju pokki hule jebo goi. Ar tare hotte bo, "Tale ami no sunibong, tui ibere ragedong noi." Bujhon? Te dayokkune hodon de, "Ami no ragedong diye." Thagur bo norok puribo goi hona. Bujhon? Ei tomare mui se dukkiya. Egon thagure hodon de ami no paribo. Mui sunong, no paribo. Ei, jemon ei ekkan high school tul diya. High school sara ul diya, mastor thoila. Te mastor pela. Ekka upoma hoda. Te satro satri bhorti olakkoi. Te pode pode, ikko satro hok, satri hok, ikko ongko no pare. "Sir, ei ongkobo mui no parongor, more ekkena bujei de." Bujhoj? Satro satri hodon de. Te mastor bo selo, te hoye, "Mui do hi no parong diyo." Ongkobo. Te satro satri hodon de, "Ar te hi mastor? Ami no pari ongkobo hona. Te yo no pare." Ha? Sibe mastor obo ni? No obo. Te tar por adamere holakkoi. Ami ongkogun bijor gojje oi mastor obottun, te yo bele no pare. Te manje hodon de, "Ar te no parile te paribo ni lage?" Hiya? Sibere mastor age bele no paribo. Ei ki mane yo ide school, e thagur ide mastor. E thagur ne no paton, ekkore Changma mile, Borgo mile, moju hodon didi. Bhante en kiya. Mile gune ami songodi no paribong goi. Songde gele amare lo. Mile hi honde? Toi kingot gele amare lo. Te ede bele ami songdi paribong goi ni? Amare luk goro. Te thagur boi luk gore. A tumi luk no guribe. Te thagur boi judi odokko oi, judi no pare ai, thagur bo norok puribo goi, dayokkuno puribo goi norogot. Te Debodotto odokko, ta loge 10,000 dayok porjonto obiji norogot, 500 siccho porjonto obiji norogot. Debodotto loge. Debodotto loge ta siccho porjonto hudukko 500. Te dayok dayiya 10,000. E bhikkhu judi harap oi, dusside oi, bhikkhuyo puribo goi, dayokkuno puribo goi. Te ijalai mui hongotte ini hole thaguri, abar tumi gai tui buccho siye bujo no pare. E sitte mui pagol no degar bujoi. Mui ijat orthat tumi no bujibe. Toma mon sitte judi ogyan thai, e hodani tumi bujjar noi. Kiya? Te hi hor? Dukko sotto hor, somudoy sotto hor, nirod sotto hor, margo sotto hor. Te mui judi hong, mile motte gele duk pai, manuj ole gele duk pai, marble ole gele duk pai. Kiya? Te mukto oi no pare, laj pai, hora pai. Te mui judi hong, manuj ole no dakkiu, mile motte no dakkiu, marble no dakkiu, te nirban sukko oi thago, te laj no pai, hora no pai. Iyan judi bujo, ha, thik, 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 bhante bujile hobare. Oi, ami manuj ole gele ami duk per, ore hora. E mile motte gele duk per, manuj ole gele ami pora per, mile motte gele pora per, e manuj ole gele laj per, mile motte gele laj per, ore hora. Nege moge, babe hudiye, mai hudiye, mai jiye, beye beye, bone bone, laj bone no hor, laj bone no hor hora. Tahole igun hi duk noi manuj igun? Te Bono Bhante hotte, tumi Buddho hotte, Buddho ini hojong hotte. Manuj ole no dakkiyo. Mile motte no dakkiyo, ta hodani. Mar loi no dakkiyo. Tara duk pai, laj pai, pora pai. Te ki loi jebo? Gyan thago. Kusol loi thago. E sari arjo sotto, gyan, protitto somutpannoti gyan loi thele, e Soturarjo sotto kusol jodi onusilon gore, Arjo Ostangik Margo onusilon gore, te duk no pai, te suk, te laj no pai, te pora no pai ar. E sadhona ma ene niyo, te ekhon age mui meyuni thakke, jommoda thakke, mile songi no paron. O, te milegun e no paron, sot sot motte songi on. Te idu ene milegune song dedon. Te meyuni hulle mile ekkan elak. Tara ubbe diye dede no soman. Ekbe no soman. Mui pari eben somebe. Meyuni hulle milegun ubbe diyon de. Te somo hi? Ui sidubot bure bana jong de he. Mo paribi. Ene soman di. Te tara hodon de ki age mana gojje. A kune ja no der. Seno ortho age. Hodugun sikkito mile more dojjon. Accha, bhante milegun ele tui mana kiya gor? Te Buddho hi mana gojje? Sujata songje gojje. Aro mile songje gojje Sariputrore. Te tara hi mana gojjon? Te bhante je mana goroj. Te mile hone, te bujo atte, hi, ami bojong ne tumi bojo? Eh? Te bujo atte gyan guri sulunge. Jodi mana gorong, tara more hobak. Tahole tottun gyan nei, tui amare duk gorocchi. Sikke mana gorocchi. One hobake. Bej mana hole hi hobake? Tottun gyan nei. Tui amare ele tui duk gorot. Sikke mana gorocchi. One noi. Pang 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 hobak buji ai. Te one noi? Na, e paribi. Bujoj? Te Buddhore jon miliye. Sariputro, Motureyon, Attosuja mana gorot. Bujoj? Bujoj? Accha, te e paribi. Te ekkune etto. Bekkun etto. Te kolbodone ekke gotte, age miliye jebar no dekkingor, te ukkune je etton. Kolbodone ekke dojje de. Bujoj? Te mui sen tui no bujibi. Age loi bej kom age, sen bujei diyong. Hono driver gari salai. Te kintu driver-e bhalo mondo hobor hoi pare. Rasta de, te ekkan agede harap, khek, sigon, rijiyang toledi. Te passenger loi ek gari. Te se gariyano, se harap pano hure jine gariyano thamei diye. Driver di. Te babu sokol ke lamo, iyan ekka pottan harap, haliya gari mui aste guri mui, ar ekke brake trake no dhorliye, hamadi puribo goi, ui song jagat gele mui bel bajem, te tumi eba, te tumi udiba. Mui tomare ekku gare no lamei no jongor. Hona? Te hene de ekku lamiliya, te ute haliya gariyan doi, aste uri te ui harap pottan ai, te hene jine ui gom podot thami ai, te bel bajar. Bujor? Te jene driver je gotte udo age, bekkun udile saja rasta bekkan gom. Hona? Ar kontok nei. Te ebarot phoje gari sai jai. Driver je hi hotte? Phoje gari sai pari. Te phoje guri sala. Ar kichu no orar. Ei sotte je mana jonge mile de, ekkena khelongi ar rijiyang. Saje gari judi bor manuj ole brake dile ekke no dhoribo hok. Hona? Te brake no dhorle biyo no obo de. Hamadi hone gol, hona? Gari gano sej, manuj no sej. Tahole mana ujunge je harap hocche na, bhalo hocche mana uji. Ei kormo guna no bujile hotte, age do mana uji, kiya mana. Te ekkune song bodot diye, bujoj? Te ekkune phoje gari salatte, hona? Tumi ui je passenger. Te bujoj? Phoje gari sala. Bujoj? Ei jokke ui je, bujoj? Arekkan hoda age, nirban. Te Buddho hotte mor sason, nirban, nirbano mukti. Te tumi bekkun nirbano mukti obo puribo. Bujoj? Te ekkan upoma, Rangamachettun gari sajje. Siyan jatte Dhaka. Te passenger ucchon. Kiya lamonde Manisuri, kiya lamonde Gagara, kiya Ranighat, kiya Raozan, kiya Sorhot, passenger lamonde. Bujoj? Te Dhaka ne saje ikkuyo nei. Bana gari. Ada udo lamonde. E tumi yo, e passenger ye, bujoj? E Bonobhante gari salatte, bujoj? Tumi hudu de ye, ki Gagara? Ki Manisuri? Tahole Manisuri gele Manisuri lami diyo. Te Gagara gele? Tabore Raozan gele? Hathazari gele? Bajjo guri lama puribo. Amar sidu bara nei. Orthat, amar mote Raozano bara. Te Dhaka bara do amar jini. Dhaka ami je nirban. Bujoj? Ei mui hongotte, bekkun je nirbano mukhi jo, nirbano mukhi. Te nirbano gyan, dhormo gyan, dhormo gyan, dhormo chokku, ei je loide bara. Tomattun jodi dhormo gyan oi, dhormo chokku oi, ei tumi bara jotte ai. Bujhoj? Tahole siyan to nirban jei paribi. Bujhoj? Te amattun bara sidukko nei. Tumi hotte? Ami to Dhaka jebatok noi. Hona? Amattun agede mudi gagara mam. Mudi agede rahujan. Mudi agede, bujhoj? Adhajari. Dhaka sidukko bara poje nei. Hade ami sidu lamibo. Hona, te tomar no thik age, se bara jugol gora puribo tomar. Dhaka jebar hi diye? Dhormo gyan, dhormo chokku. Te Buddho hotte mor sason nirbano mukhi. Orthat nirbano goti, songsar goti, dibe. Te nirban goti bile suk, jothartho, nirboy, te songsar goti biporit, bhoyonkor, duk, te hodo ma te tumi songsar goti no oba, nirban goti o bekkun. Bujhoj? Nirban goti, ekkena honde o manje, ekko jan, hon mokkiya, debele di na, debele raojan, debele hi diye, iya, huduk suri. Hone na hor hor manje. Hor mokke, e tumi hor mokke, nirbano mokke ha. Bujhoj? Ar tumi tahole bujho songsaro mokke noi. Songsar goti hi diye? Biporit, bhoyonkor. Bujhoj? Bipodjonok. Ei songsar goti bhoyonkor. Te nirban goti jothartho, suk, nirboy. Te Bonobhante onurot bekkun nirban goti o. Songsar goti no oiyo ar, bujhoj? Ei ponchoskondhore hoide songsar goti. Rup, bedona, songga, sanskar, bigyan. Ei ponchoskondhore hoide songsar goti. Ibe bhoyonkor duk. Te nirban goti. Te tomar tahole ogyan di no jenei, gyan di ejo. Mitte dhormo no guri, sotto dhormo guriye, ei sibe hoide nirban goti. Tumi jodi mitte dhormo goro, te ebong ogyan oi thago, ei je songsar goti. Ei songsar goti, ei manuj moron, bunuk mora oi, bekkun muri pele manuj, muri pele bekkun moron. Iye mile bohut ejon, bhante, mo hubo BA pass gojje. Sontojo bade une iyon de nei mare bijon doi hon. Bujhoj? Ei sene BA pass, MA pass, sadattun bek bele muri jiyon. Bekkun muri jeyonde MA pass, BA pass. Te se MA BA pass hodo, hodo guri no paron ne. Tenga poija loi, gorib manuj, sigun bekkun bunuk mari, mari pelonde, porikkya, ar Sontojo, Sontojo otte pela goi. Teyo somar hiye sigun ho. Hona. Teyo ene, teyo somar no hodo no palun guri ho. Palun ni? Ei, Sontojo di somar no hodo palun ni? Te somar biye, utore mara goi, ei guna matton doi. Te porikkya yo somar biji. Bujho? Te, accha, Bonobhante hotte hi somar ga? Te hotte, ei je boiyun dedon di, bekkun Ingreji di. Igun doctor nole buji no paribo. Te hotte, doctor bole, bole hotte, doctor 50 jon, MA pass 200. Se ole, ar tumi 40 koti, 50 koti, 80 koti dhoni ta boibo. Bujho? Kiya? Goribe yo no mare ni. Ta Buddhor mote bekkun dhoni. Bije gate 40 koti ei. Bujhoj? Tomar ta poribo ta hi 40 koti, 50 koti, 80 koti, 90 koti. Te indi ama bhikkhu doctor, MA pass, te Ingreji boi buji paribo. Bujhoj? Te Bangla boi nei. Te ekko songgroho gorongor, te goda Tripitokko 16,000 dhormo skondo, te tumi do magette. Te 16,000 dhormo skondo, ei sigun olode Somyok Sombuddho. Bujhoj? Te sigun jodi bekkune tumi parai, ei iyeno jodi sara oi bekkan, te bekkune mili, te boiyun bekkun tumi suot sogasok guri te ekdine tumi dhormo pujo gora puribo. Bujhoj? Hi sigun olode dhormo pujo. Ei iyeno sara ok gora ne, bujhoj? Ekhon ei boiyun, ekhon binoyun ecchon, ekhon sutro, ar obhidhormo bagi agonde. Bujhoj? Ei 16,000 dhormo skondo igun hoide Buddho. Te Anandore hoide Buddho, "He Anando, e mui thakke gai sason gojjong tomare. Te moi moronor por ei 16,000 dhormo skondo tomare sason guribo." Bujho na bujho? Mui moronor por 16,000 dhormo skondo tomare hi diye? Sason guribo. Te thakke te gai. Ei 16,000 skondo, ei sigun hoide Buddho. Te idu Tripitok Changmai no degong no? Muiyo no degong, hune bujhoj? Ei boiyun tubongor bujhoj? Egun bujje, te doctor, Pali, te Pali byakarono gune anyong bekkun. Bujhoj? Te paligun bekkun Ingreji paligun. Edokke pali Bangladeshot nei. Te ei sigun jodi ami 3 bojor puri pari, te ei pali, ei boiyun bekkun buji paribo. Mile mote buji paribo, bujo? Ekhon ei je pali pora puribo, Tripitok pora puribo. Ei sigun hoide Buddho, bujo? Te idu porotte tumi nanagan baje boi poror, ei thakurune pottonde iskulot, bujo? No obo. Te ekhon, te hodo matte je Tripitok, pali, kintu boro matte no lage ar. Ar sure sure ekka hotte, accha, bhante. Ukkune je doctor, MA, PhD lage. Te Buddhor somoy moddhe, oro diyon de, sekke dasa hudu doctor, sure sure hotte. Buddhor somoy moddhe je orohotto lab gojjon, sigun hi doctor lak? Na, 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 MA, PhD lak? Noi lak. Accha. Eto, jai guri oro diyon de, bujoj? Te ukkune jano pare, se banini ukkune boiyun. Se boiyun Ingreji di, Bangla di boi nei. Gom boi, bujoj? Te ei je bekkun YouTube-ot byakaron, siguno Ingreji. Ei igun bujje lage, ekka doctor, ei aki, ene, bujoj? Ekhon so, tahole igun jodi boiyun tule paro, te Changma Borua, te MA, doctor eja puribo, jodi no suno, mui thakte, tahole tomar Islam na Christian obo puribo. Iye to thakurune bekko harore bolto. Bujoj? Te ekko Changma miliye, Borgo miliye ninde gotton di. Hi ninde gotton? Ami to song odi no pari. Song ele amare lo. Song hi thakur. Miliye de hono de. Hi song ele amare lo. Songot gele amare lukko. Ami to songot odi no paribo. Ami to song odi pari. Ei, te miliye ole mui mana guri no parongor, bujoj? Te mana guri jodi holak, te no se miliye un. Hi ami hudu jong? Hi Kali bej jong? Naki girjat? Naki mosjidot jong? Oi, holake loi. Ami jodi songot mana gora tui hola, ami hudu jong, girjat, na Kali bari, hola no hola. Ei, te oi mui mana no gori, e bari diyo, ekkena biyadobi no gori. Bujoj? Changma mile, Borgo mile honge, e bari diyo. Kintu biyadobi no goriyo. Biyadobi gorile hi oi? Pap oi jai. Bujoj? Te tumiyo biyadobi no goriba, thauriyo biyadobi no gotto. Bujoj? Biyadobi no goriyo hodiye, bujoj? Biyadobi gorile dhormo gora biyad no oi. Bujoj? Te ekhon kori na biyadobi gor, thauriyo mile juli jadon. Te jelot porjonto ekko mok thaur bele ekko ora somaj. Jelot mile juli jatte, bujoj? Ei hini mui ke desot jei no pari, mui mane hobak. Hammare thaure maye bodol loi jai goi. Jai. In dhormo na ua. Jada hiye dhormo hobak hona da. Hi hobak hona? In dhormo na ua. Eta onda toma milegun biyadop. Kune Musulmane hi onda? Toma milegun biyadop. Toma dhormo ano biyadop. Rat ha. Hi hodonde? Toma milegun. Te tumi je bek milegun hoda, ekkena biyadobi no oiyo, bujo? Hona? Ami biyadobi no obong. Biyadobi hoda no hobong. Biyadobi ham no guribong. Tahole dhormogan suk obo, bujo? Te mui onurod gorongor, ekkena biyadobi no gojjo, bujo? Hona? Biyadobi, oi je ujja pujja, pet dege dege, dud dege dege, dabala dege dege, se biyadob noi. Hona? Hona? Habor subor dagine theba, bujo? Tui ujje ujje eba, pet dege dege, dud dege dege thele isi biyadob noi. Hona? Biyadob. Te tumi adobi o, bujo? Lajere sin noi. Barmat bel sedokkiya, sunyonge. Morot tumi adu songa guri habor tulle, mile gune bole chabuk maron de. Toto giya lacche nei. Adu ugure je habor ran guri berele ai. Mile gune hi honde? Chabuk maronde. Barma mile ai. Tui biyadob kiye honde? Ran guri berele ai. Te biyadob kiye? Bujo? Te tui biyadobi no gojjo, bujo? Habor subor sundor guri piniba. Bujo? Habor subor hona? Sundor guri piniba. Ebare abar saji te noi. Ebare mile sacchi. Sajile pao abar. Je mileboi sacche habor subore, olongkare. Kiya sacche, tare dol legon ba, ekka luk puron ba, lon ba, seno pap no obo. Ei, se sacche noi. Bujo? Mane gyan loi theba, bujo ni? Se gyane no saje. Ogyane se milei sajon, mote sajon, te ene pap oi. Te tui bekkune mui onurot gorongor, ekkena biyadop no oiyo, bujoj? Biyadop no oiba, jate ihokal porokal suk ok, sadhu bhadro sadhu bhadro. Idu te thayen ta gurine, thayen ta sadine, te thik oine, te otto manje no homar du. Kiya? Buddho boiyot lega agede, Agga chokro no thele dhormo chokro thei no paribo hi. Orthat sojati raja na thakile nij dhormo bojai rakhite para jai na. Buddho sorkar no ole, ei je mini je majjon, jodi Buddho sorkar tha, tara 3 bochor tole jal dilo. To hoyon, mui bele ekka hole obo. Iye, director-o hoye de, idu-o hoyon. Mui no honge, di ujile ekka hudu, mini ujile te laul ki. Hudu, hoye, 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 mini ujile. Baro ya, soba thau, mini ujile thau. Sette labe indi noi. To bung bang guri mere gele lajja guribo gan. Ei je mui jo ya gan noi. Tahole dego idu no paribo Buddho dhormo. Sechchacharita gotton de tara, bujoj? Ekhon Prokando hotte ami noi, ami no hoi, ami mana hojje. Bujoj? Prokando hotte te bidej je bade diyo pare. Bare di gom golan. Tara hoyon de, Parbotto Bhikkhu Songhor nirdeshe tomare maribar order oye. Sigune hoyon de, more hoyon de, mo siccho gune. Parbotto ami no marir, Parbotto Bhikkhu Songhor nirdeshe. Iye hoyon, mui jodi jiyonire hodung bekka goda jei jekkun. Ta boro mate buji heye na juri iye. Iye army une honde, kon thar ubo dangor hoi, biyette hotte, amare hoi, iye bari ani. Bangladesh kon thar ubo dangor hoi, boro mate ton khola dangor hoi, hoi, ami bari ani. Usuru lokko bari ani mui, bari, ei thaun. Ei je bong, bong biji lokke, iye, program dora yu. Program dora jibon. Shanti Bahini, Chhatro Porishod, amara army ulle, hi dole giye sidu, bante ekkena ho, taka khawa fele di, ta jibon ekka fele di. Ora program da hoide bono mane rokka hoi no paribo. E Shanti Bahini, Chhatro Porishod, iya, army ulle, hi dole giye kono bole, tui hole, khawa fele di, mare di kuli. E aro, sidu mari mari idu de ekjon, thakur. E idu ko phone thoge jon, tate je jon. Lak teka pele jeda na lak kunne se majun de gun. Ta mui o na sini no gojjo. O, mana gojjo ula amacche. Tai no gojjo. Ta ki mone hor more? Program oi ki mone hor? Ukkure jiyo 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 hore. Dore dore dak thao thao hore dibe kuli. Mui jiyo ko mui jiyo jiyo gore burai. Hora da hora te thao. Kiya? Laggo e babo. Ore ore. Changma hoda bile nijo tole khara ma oi nijo de. Se laggo e babo nijo de. E dikke. Ei je mukule hono, tumi je hono jida thebar. Te Buddho hotte tumi sojati raja na thakile nij dhormo bojai rakhite para jai na. Te khali je jodi Buddho hodo, idu, idu India. Bhante, idu ko ago, khala jana hena iya, iya, sigi lagai ni hono, hi osubidha honni, idu bichar gole gole noi. Te sai bichar gole ni. Ei, edikke, he mui mojar mui saji. Te mui bada no hem, kichu no hem, no mari mari, e mani buje pattong noi, pattong noi. Bujhon? Ekhon tahole, thakur mo sikkho buje no para hor. Har bele ek dagi bolo don dui, mile dui don dui. Te mana goro te mile dui don ya, bono no goi. Bujhila? Te igun buje no parongor. Te Shanti Bahini dagi nei ani mani mani. Tara buje ni be koni. Igun buje no, har bele bolo, bolo don dui. Mojo agon. Daru tumi more, mojo agon. Te more sele, program da no pele dile kun tha, more sele bele agon te. Wah, saman hoide agon ni dokka. Agon ni hona. Ei muya oi theba gotte bujot. Te saman hoide borgo da oi matton, mo kha oi matton, oi hona. Bek nije loi abar di oi jadon. Bujot? Ekhon mui bhalo oi. Gai mui phaiji. Te nei, ini no bhalo. Te ekhon Buddho dhormo idu paribo na no paribo, bijor guri no gotte. Buddho dhormo idu paribo na no paribo. Swechchacharita gotton. Ei jibone je majjon, sibere no boi no poron, kichu no poron, andaj guri lega pora sikkon. Bujhoj? Ei nana nana dosa gotton. Bujhoni? Te ekkan jinis hongotte, mui judi ini biyoji jai de so ora jana, ni ni ule te jana. 50 lakh taka boje ora dibe kori ya bore. Ni ni ule ho tham. Jon malai kali bai jon Bangal. Jon malai boro pura hote Bangal. Dakka Bangal do. Doda boda ulo oye, Santo baba, sini ye magi ye de o. Te hi Santo, te hi Pabitra. Sei Kali Das ye eda hor, mui jodi hong, 10 lakh, 10 koti Bangal dole lagi jiyot. Paribe ni de? Agi agi de de ebare hoi. Tara mohoda dolor, mohoda sunon. Ami uni hoi, Bonobhante manibong, Bonobhante hoda guribong, amra de sunon. Mui jo sange kiya lagange. Tara de majjon. Sini mui unga no hoyo ati. Lage rabo. Bor, tani, ekhon Chakma un ki? Mui tomare bujebatte nei. Ama acchebu, ama adanni, jiyani bojong, siyani tumi jor dona. Ama adanni, mobile huliya, jiyani bojong, te boro bap mojji. Boi. Siyot gele jemai hoi. Songje gele more je songje jon hoi de. Bujhoj? Se jala idu to dedon di. Ekra ekra bujhoj? Sa songje gele mana gore. Ama acche buju. Te konyo bai. Ama acche bo bek. Mui sorkar ole hor. Thakur tumre tax ulu dete. Ama acche bo hodi. E sorkar odo. Thakur tum diye. To bujhoj? Ei dikke mui tomare bujei no parim ar. E tosor boiya. Tomboga de. Mui jate dihi. Thakur sogo dede, ta sogo dede thakur no sinon. Hi hoide? Bhante, tumi dhormo mukti de jotte, ami gole no dile tumi uwai. Ekku bole suk thakur. E thommoga hoide uwai. Ami gole no dile tumi uwai. Thakur ba chup, ki bhante? Uwai. Te thakur sogo de thommoga sene. E hoda na ekbar harap olo hoi. Ami gole no dile tumi uwai. Tahole bujo te dega jatte, tahole ekটু bujo no parile no hobe. Hobe no parile no hobe. No paribo. Noi, kono to somboga muri badale edu ecche. Sroddha bhokti gojje, noi. Si je muri ekka diye ilung. Ese ekka hoje. Hoje buje thakur ore bidi guri nai hono hoye. Ami gole gele tumi uwai. Thakur ore ba sukte ban. Te idu sen yale bujo no paribo. Sekka gari ja gotton. Bujili ya? E haje muiyo buro olungi, e 83 bosor olung, bujili? Ekhon so, ki ora jai di? Em uduk ki hobe? E sodi bottan sutro, paile mona muri jogoi. Idu geda no debar hote te, ele yo Buddho geda no debar hoi. E idu Buddho dhormo paribo na no paribo. Mui, Changma hule Buddho dhormo no manon, Buddho dhormo bicchej no goron. Bonobhante bappo yo lukjon, te rakkana uro no bang, te muri jeye bujhoj. Ei je mone mone songe ama adanni, ama gobo manuj. Idu gurine tomare mui digong hono. Bonobhante ei adanni gun bojong re bujhoj. Bonobhante moi jeye. Moi jeye uri jo hene jai. Bujhoj. Ei jitte Buddho dhormo no manon, Buddho dhormo bicchej no goron idu. Te ekhon hi gora jai ho? Te ekhon, accha, ukkune sikkito manuj etton. Sigune ni, iya, khawa dawa, osubida hele. Sigune di jela, ei jela ette, mui sange ai. 100 giri dayok, 50 koti, 40 koti, 70 koti, 80 koti, 90 koti uo puribo. Ami thakur, doctor degree 80 jon, MA pass 70,000, BA pass 18,000, doctor 80 jon, engineer 50 jon. Seni ole bere mui. Ukkune hore sositto sositto dokke sikkito nei ar. Mui bere degong de. Sonto jeni, sonto sikkito. Be, tahole bekkun sonto hoda doron. Hoda tui jette bedaran. Sontottun gyan gobe kichu nei. Sontottun gyan gobe kichu nei. Eyot baro batte mui thakur oyong. Ranga batte bile sak guri jekkun. Mo mon se bile kichu no gobe. Aro ama jekkun, iye, Changma, bujhoj? O mo mon se, ami une bela kichu no gobe, bujhoj? Tumi ki mone goro? Baro batte mui thakur oyong, ranga batte bile sak guri jekkun. Bujhoj? Ho, thok gano ye mara jekkun. Mui degongotte ekkune, emon gere degonge tora, keu mare 330 jon Musulman ejon erigo, habi habi thakur, siye hujuri nejan, benne bole jebore Anando Biya bekka thakur nei, siye bole. Ta guri paron. Jemon jeno jure happiyon, dari balliya. Bujhoj? Jeno jure dui jage, mui ta onath ashram no guri. Te babu hole je te, te gojji. E toma meyuni, e gire bade ekka khun gojji. E ta dara majju oi. Te ono Buddho olo Bhogoban olo de, te sida nana olo tui hora, ani hora ni. Se gire bade tui meyuni kote, se na iso ona meyuni tui ul mui. Bekkun gire bade tui jano de, nana olo tui hu. Te program bade hoye mui en. Ye biul di hoye, bade mui en. Soda hoye, gire bade mana ujje. Utte dangor holo bujo. Te je sai mui kore bajjong no paribang. Te idu ektal kore sigido mane. Te igun parime no paribang, khana dana jodi harap oi. He, asar bijor jodi harap oi. He, ei sikke tara jodi ekko bodrolok manuj, ene manuj, ene manuj icche. Te more jedukke hodon songha dibo. Sigun hodon lajebak, no ole no debak. Te mui do idu bol manje hoyonde songha dibo. Ene pajjone hoyon, pajjonor mala diyon. Pajjone hoyonde pajjonor mala diyon. Bujhoj? Te mala diyon, te no hono ar kunje. Bujhoj? Te tara ene ba biye ba sikkido manje jodi hon songha dibo, ta to mo ki hoje, ami jani ala hawa dibo. Te mui tobuo, hi honge, morong, no dedok, murim, mojjong, mui no dorangor. Te tara ine no doreba, songha dibo mui no dorang. Bujhoj? Tahole idu agga sokko no dole dhormo sokko no mare thi. Moto no. Te idu agga sokko nei, te haje mone hole mari diyak, mone hole khai diyak. Arekkan, edara je thakur mari na jani, iya, pore agon doi. Kune bele, kune bele at giri diye. Pare oye, bujhoj? Te dega digbo, thakuriye, monjiyong, Jeliya dui kale mare geli, siyon monjiyong. Porot peye goi. Te sibere 20 bojor jel diyon, majjon. Si ekkan dega jai. Ar ekko mokta oye borgo mile dun dore, sibere 8 bojor 6 mas jel. Te idi ole hoyon thana darokke si ama jugo manuj darokke. Boro bhante hon, tara bani ani, tara ekka samse lagi. Right? To boro bhante tumi hoi jo, tumi iye guri. Te mui se daroga bo ama jugo manuj, te more, mui do no sini more bol jeye, kun iye uye Bangal. Bhante sinoni hor. Mui hon, ai hon la bari hon, darokke. Bujho? Te ekhon, te jiu jire ji hudu, tahole mi kotai na dhatu guri. Te bono manje sojjo guri age, jiu. Thuk, thuk guri rakho. Toma puro to mo homo bol gori dare. Iye guri. Ekhon tahole idu Buddho dhormo paribo na no paribo ho? Paribo na no paribo? Indi to hotte agga sokko no no dhormo sokko thoi jana. Indi ne borgo mile elak, sikito mile. Hoide bhante en siya. Lal habor loi gule poribo, iye ene dak kore habor loi gule poribo. To Buddho dhormo thaibo na, te amara to somo dit pattam noi. Song gele amare logon. Changma mile hodol kuni. Song gele amare logon. Te igun thakur nei igun, ekhon satte mile gune ninda gotton. Bujhoj? Te mui ikkune sini lagangor. Te Musulmane ninda gotton. Mile ninda gotton. Te ida lai, tahole Buddho dhormo idu ki paribo, no paribo ho? Accha, to gala bile ono dosom no gojjo. Te sen bole hobakke, tottun age tore dedon, tui paror. Amar do onacharon hole bad gele noi. Sini go biye ba chaul, onacharon, iya, Parbotto Bhikkhu Songho jeye modu ha suri. Te hoye bhante loge ami no paribong. Tottun paromi age, tore bekkani dedon, tui paroj. Amare no dibi ak. Ami do no paribong. Amar hade tenga poija gora poribo, ini gora poribo, saure bujor. Te kule ki hole ta, tottun paromi age, ini tui paroj te. Paromi no dile yo bole bhikkhu gote no pare. Bujor? Te iguno tui paromi no dile no pari ak te. Paromi no thele, oro yo bat ke no ebo. Sidokke sattot agede, oro to ye mujjol. Bar bar gobore sidokke, oro bine ena muri diye goi. Thik ei puro jome te dan no de de de. Ei thik ei, abar oba manjore mui ekko pujo no dong ora. Te doctor, MA holo dibe ni no singore, bujhoj? Te Brahmadatta oye MA guri, tare dedon so da guri. Mokkune de, buje de. Te sikkito mane jekkon de. Te kade, te buri bal. Tare mui no dun no dilun te. Bujhoj? Te so da logora, ba, program ora khoma bije guribo. Te program no judi 80 koti dhoni odo, American MA PhD odo, te amar iya tiluni. Brazil de noi. Ai, ei jai sini age te. Sodda longare age. Tiluni no rakkun. Jene sui bhante, andal metti. Te je MA PhD odo, aji gudi dhoni, bei bon bek sikkito te, toma mini tilu doni. Hujo no dilu gora. E osikkito gune ei dokke gotton de, bujhoj? Te jene sui bhante me hoye de, mui sikkito, andal metti. Te ebar to BA MA te jene sui bhante no de la, o babe, hom kule, ha, ki sikkito hobatte tui? Ona to som gocche, andal metti ko, eda mo sa, MA bai. Madi, madi bai ori ar. Ai, ei ona to som no goron. Onath ashram, seno Buddho dhormo poriyani oi jai. Bujhoj? Ei jeno jure mana oi jai, onath ashram bar no guri. Ei ene haban gelo goi. Accha, arekkan mui degongotte, onoson than, ei Boigo Thakur protibad gotton, je gotton, bekkune Musulman judi jagattun judi sikkito manuj elak, accha, aponare dhorme protibad guri pare no pare? E andolon, misil, onoson, ini pare no pare? Mui jong Buddho mana gojje no pare ini, onoson ubocche no pare, ubocche le pap oi, te ini no pare. Phat kini holakkoi, beda hoi je, tomar dhorme to erom gole. Da! Pret, beda ses, Boigo Thakur. Changma Thakur, et beda, do! Pret, ses, Mok Thakur ses, Usuma ses, beda mari mari. Te judi hondi bhante ami bekkun ses gojje, beda mari, to sissogun tui iye guri de, iye lagabe. Te mui mo Changma boi bole, tumi eso mui thakte boiyun suba Tripitokkun bekkun, te MA, doctor, ine judi 500 ejon, te judi dhormo guri di parong, mui thakte hona, te nele Buddho dhormo thibo, ar judi no parong, Musulman de oibe ade, o babra ki, Musulman oibe hona, mui sangotte, iya, MA pass, doctor degree, dhormo guri bacchai, sob dison manuj, hobo jon, bujhoj? Mui thakte mattor, mui mole no obo. Judi dhormo guri di parong, hona? Sen jole Buddho dhormo thaiba, e program ari baddo no obo tha. Bujhoj? Tha judi gabur gotton dekha, bujhoj de? No paribo tha, program no, igun no obo. Igune do tha do doctor kune, dudongo tha do kune. Bujhoj? Tui tara ekkan hong. Tui do dudongo paro. Judi Musulman boro boro officer jebak, apuni tumi uyunge ekka Ingreji hoda no hoiyo, Bangla, Changma hoiyo, ei ta judi bichar goron, apuni hono porsen Musulman boro boro officer-e, te udu uttor diyo, no porong gole mije hoda hobo. Kichu pocchi, ei doga hoiyo, MA gan no hoiyo. Kiyo? MA gan gole tara lokke tui ikko sikkito manuj jara bil ke, je rajniti guribe, hoba gele bakora. Tui ikko sikkito manuj, MA, tui jara bil ke tacchi, nischoi ki diye? Rajniti hoba gele bakora. Ei, tai oke, kichu pojjong. Ekka bot, bhante hobong ami. Ei, hudu pojjong gole kichu pojjong. Eta program no dagi, double MA ligi dilong de. BA, mo sikkogun hobordar ligi no ju. BA, MA, tui hudu bhikkhu, sthabi ligi diyo. To eta ligi dile, MA, hene mile obake mui lom na, MA pass. Bujhoj? BA, mui lom. Ei, te hono hissu nei. Te mile obake mui, iye, momo to hiyong re, gabur mile gele. Ekka hega wa uri hoda hobe, mega maga uri. Hega wa, mega maga uri hoda hole, te mile obake. Hoda yo hoi jane, te hi, tare hi lodo. Bujhoj? Mile hi obake? Hoda yo hoi jane. Te mile uni uni Ingreji hoi. Phot phot khot. Wah, te do bal jor huji. Duk kara lum. Ei, mui buddhi ai. Se jonge ai. Right? Ei, thoma mini ule goppo raul. Ar diye bole Ingreji do mo hoda hoi. Eta BA pass. Te Ingreji le serat kha mile ko, mile mile, bujhoj? Ha. Ingreji hoda mile jonge, bujhoj? Wow! Ingreji hoda hole hi diye? Mile jonge. Bujhoj? Ei te tahole mui jonge. Sere sere hon diye mile ai. Ami to kukure diye, to MA yo agon, BA yo agon. Ei age mone gorong de, ui bodi bar lega pora no pare ni, bekkun osikkito. Ei, ma, to na, mui no hobar no hoyu. Bujho? Ei program ei ekhon MA, BA, mo aju ukko doctor elo, siccho. Doctor ligi pacche na, sudu bhikkhu. Se ligile yo thebo, hona, ole hona. No lige, sei doctor, te mile mile urak sela. MA, mile urak sela. Bujhoj? Ei je mile samne ekka bul bal guri thana, bujhoj? Bul to ma, hona. Hoda ni ka, se ga hona guri hona. Te sani hole mile hoba ke thara hona lo to. Hoda yo honi are yo de. Tao! Ei je mui je salak, Buddho hoye de, noi? Salak goi jabo ibu. Te koi, "Edara holo de mui ene, mui biye." Se mile ule ine sak ine bolon de, bujo? Te honna bojong sei. Te moyot edokke mui hote, Buddho dhormo an bujoj. Accha, idu hote agga sokko nei o. Tripitokko purinei, Pali purinei, duro jana. He nirban. Te Tripitokko Pali purinei utho mujunge gom madili. Eta mujunge gom madili. Eta mujunge gom madili, eta pap oye. E rajyo bole ese, ese ni gojje de. Tripitokko gojje goi, utho mujunge gom macche, eta mujunge gom macche. Ei jone hi hoye, ogyan, murgo hoi. Te Pali purinei ho. Tripitok purinei su ugana. Maje horok, mane bolbe toma, more boga horok. Bujo? Ei kewa sai bele beste rupe, ruper besan. Tobu ami bogai hobo, etai hobo amar ambition. Sedokke hobor te, bujo? Kewa sai beste rup, ruper besan. Tobu ami bogai hobo, etai amar ambition. Ei mosjid holo hotai, ene hujje more. Tumi sini ho? Bujo? Tobu ami bogai hobo, mui boga. Etai amar ambition. Bujo? Ekade ekhon so, eta thao, ene kore mui ene raj, mui biba ten mile sat, oto. Te har dut, ei je ke mo hodani dol diye, mo hodani dol diye nirban obo. Te duri bela diye mo hodani. Manuccho bek gom no madana. Agane ekpana gom no madibi. Nana hoda no hoba. Uta hoda itare, ita hoda utare hoi no dibi. Bujo? Hi hoda pap oi. Te duro bujale, karon muiyo ki paro, mui do murim bili mone gojjong. Mui mone gojjong ke mone no dibi. No dili, mui nale do guri battung noi. Mui hono kichu guri battung noi. Ta dhormo ar pore kichu hana. No dile uboi mui jana. Era ja go bazar guri, ta guri bazar gotto noi. Bazar okka bondo oi. Te mo guri mane hotte bazar no, bazar guri batta noi. Bazar bat batta noi. Sa bazar sa batta noi. Bazar guri batta noi. Passenger badi gari di, i Buddho hoye passenger gari guri jei no pare. Te mui do kure gari loi jei no pare hola. Hi hoye kure lajang otte. E gari loi jade de lajang or. To jek gutta loi jai yo kure hi lajang or. Ei, te mui no jemar, mui yo no jemar. Ti gari loi jade lajatte kure. Hua. E age no lajang. Ugune sange ki, te laj gore goi. Gari loi jade de, bodo guri laj gore. Mui gari, boat, helicopter, aeroplane no parim, mui lajim. Te koi holonde Buddho dhormo jai, bujhoj? Ekhon tahole idu Buddho dhormo paribo na no paribo ho? E tahole to no patton, bujhoj? Te Tripidokkun ekko sangotte mui, tumi accha obobbe no guriye, ekkena podol Tripidokkun dan diyo bekkun. Bijoyun bekkun ecchon, sutro oddek noi ejon, tin bhagor ek bhag ecchon, ar tin bhag agon. Te sutrogun sale logoi te Abhidhormo. Te hara suri ulle ulle gabole Abhidhormo bekkun dibe bekkun, bujhoj? Sutro binoy Abhidhormo gun oninei, te mui hombe Chakma Boruare, Marmare, MA, doctor, modu ejo, judi no ejo, tomar Musulman guribo. Kiya? MA pass judi ejon, doctor, te Santosh ore hombe, hei, hudu hojot? Jebele banje MA, mosjidor doctor. Hor, ki jano guribi? Ain sombonde ki jano tumi? Rajniti sombonde ki jano tumi? Tu, de batte. Santosh rajniti ki jane? Ain sombonde ki jane te? Amar babe uni tumi Santosh ore jeni hobe, rajniti no jane? Te ki je? Mui honga, e Santi Bahini igun, igun ki? Ta e public ke maron. Togone honna dibe? Surjo Sen. Te government birodhi je, e manuccho je bondhu. E Surjo Sen, mui ekka sigon, te ami ekka school puri. Te beriye ji Balukhali, Mokban, Boradam. Te o bondhu hon, BJP jottun ami ta iye setta guri. Te manuccho gom. Oi BJP birodhi. Edara ei public maron de o. Santi Bahini de, bujhoj? Ei ja, ja, phol no otte. Ei manuj ago maje jiyon. Surjo Sen nahi no goron tara. Tara government birodhi diye, kintu public birodhi noi. Bujhoj? Hona? Te ida lai, te ida noi, ida ei Santi Bahini, Surjo Sen, iya, Santosh, tara nijo nijo sartho thei gotton te. Te dangor oye oi, te dangor oi joma, te Santosh he, porikke je dangor oi joma te. Bujhoj? Te Buddho hotte, যেই দেশে নেতার সংখ্যা বেশি, সকলের থেকে বড় হতে চায়, তাদের কার্য বিনষ্ট হইয়া যায়। Accha, tara je more hodon dagile ebong. Accha, ei hodani hole tara bujibe ni? Neta bej no obar. Sokole dangor no holebar. Tattun te dangor, tattun te dangor, tattun dangor hole lagi oi. Bek kajjo ni sidiye nosto oi jai. Ei, Santosh hotte mui dangor. Santosh hodani te gom, porikka bojong. Porikka hotte mui gom, sojoj bojong. Te maniye olode ami gom, no maniye une olode bojong. Te honna gom honna bojong sei, Susanto, ya, porikka, ya, den, hobor don, maniye gom na no maniye gom, na sojoj gom na porikka gom? Eta maniye no maniye do honna hissu noi. Honna gom honna bojong. Gyan nei de murkho bekkun. Ar sojoj hotte mui gom. Te hole obo na, manjettun hobo. Te porikka hotte mui gom. Eta ekko bojong, ei, jemon ekko buro mile ecche. Te hotte je mui gom bhante, mon ekko bojong. Jor bani mare. Ecche tara hong te toa kola hap. Ar tara ecche jor bani mare. Bujhoj? Te meri hine je iri ecche, bujhoj? Tar ekko bojong hotte je. Ija siyer ore ecche. Oi mui bojong. Bujhoj? Bujhoj? Tar ekkottun meri hine ecche de. Te negottun meri hine te iri ebak. He? Rujila bajo. Rujila battun meri hine. Rujila battun meri hine iri bole khai. Te Rujila re hoje. Rujila bare jaga bajo. Rujila bare iyot jaga bajo. Bujhoj? Committee no rakhi hoje. Rujila bare iyot jaga bajo. Hiya? Te majji. Bujhoj? E kotha, mile hunu jeba. Negottun meri hele. Ha? Te mile hunu jeba. Hunu je to munu manu dia go indo mile. Mo aju. Kintu danjon. Ekkan dogar jon de, ami jodio Musolman, jodio Hindu, ami Buddho dhormo grohon guribo. Ami poramorso sei, upodes sei, tattun nego ame nek sari dibong hodo. Te sigun tui thali mali gotton di Musolman miliya, Hindu miliya. Changma mile u bujei no parong, o hoa. Te Musolman mile bujei pari nori. Hadao. Rujila mare bujei no parer, tomare bujei no parer. Te Musolman mile pari nori bujei, sob holo hoa. Na, na. Musolman mile pari nori bujei.